Coucou, ɛeslama-nwen akk dinna, merḥba yis-wen, msa lxir fell-awen akk i meṛṛa anda ma tellam. Qqimeɣ kan akka, nniɣ-as bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef imelḥanen-inu, amek i ttilin, ma ça va, ma gerrzen. Donc, init-iyi-d amek i tettilim, ma tgerrzem, ma twenɛem. J'espère que vous allez bien. Ncallah ya Rebbi ur tehlikem ara. J'espère ur tuḍinem ara, ur tesɛam ara les problèmes. Voilà, juste un petit coucou, seqsaɣ-d akka fell-awen. Désolée ɣef la qualité d'image, xaṭer d tameddit d ṭṭlam. Ur ken-ttwaliɣ ara mliḥ, ur yi-tettwalim ara mliḥ. D ṭṭlam. Ncallah ad tali tafat fell-aneɣ. Stufaɣ tameddit-agi. Voilà, voilà. Azekka tameddit, une nouvelle vidéo, ncallah, d top. Donc, j'espère ad wen-teɛǧeb. J'espère ad tpartajim au maximum. Partajit ma yehda-ken Rebbi. Ma yehda-ken uxellaq, partajit. Tenɣam-aɣ, tcewwim-aɣ. Ur tettpartajim wala hum yaḥzanun. D aqeṣṣer kan. A leḥbab ay imawlan, xaṭer kunwi c'est ma deuxième famille. Donc, azekka une nouvelle vidéo akken d-nniɣ. Ncallah, ncallah ma yekteb. Voilà. Yeɛni la helkeɣ cwiya. Tebda-yi-d akka ciṭuḥ taɣect-iw, tiwermin-iw. J'espère que ça va passer. Ncallah mačči d winna. Mais abeɛɛuc-nni aweɛran. Ncallah ya Rebbi, yenǧu Rebbi, yenǧu-ken. Donc, imi d-ɛeddaɣ akka, ad wen-d-ḥkuɣ une petite blague. Zik ḥemmleɣ, ma neqqar yella kuy après ad d-iɣer yiwen. Après ad yebdu na, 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 s tṛumit, na, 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 na. Désolée kan, iruḥ ṣṣut. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ad d-iqqar, ad d-iqqar, na, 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 parce que xedmeɣ akka une petite maison, neɣ lḥaǧa. Aya, yeqqar-it-id avec fierté, netta ɣur-s yesṭerḍiq taṛumit. Ma d la blague-nni, ttuɣ-tt. Smeḥt-iyi kan. Ḥkut-iyi-d la blague kunwi. Voilà, ma tebɣam ad ɣ-d-teḥkum les blagues, les commentaires, ur d-neqqar ara xaṭi, avec plaisir ad neḍs cwiya. Kul ttwaliɣ, ttwaliɣ akk iman-iw akk. Voilà. Acu yuɣen ass-agi, je ne sais pas. Yuli lmural. Yukan ad xedmeɣ le vaccin, ha-t-a s-iniɣ d winna. Mais ur xeddmeɣ ara le vaccin, ugadeɣ, ulac deg-sen laman. Iḥqa, fket-iyi-d ṛṛay-nwen justement ɣef le vaccin-agi. Vous êtes pour neɣ contre et pourquoi? Ǧǧayeɣ la classe i lliɣ. Kini je suis contre, sérieusement. Ulac akk deg-sen laman, ahat ad xedmen akk les vaccins, ɣ-nɣen akk, ça dépend tura, hein. Ça dépend. Kul yiwen amek yettwali, nekk akka yettwali, nekkini je suis contre le vaccin. Ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Je suis contre. Voilà, acu ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ-awen iḍ ameggaz, tirga lɛali, la bonne santé et tout. Ar azekka, ncallah, avec une nouvelle vidéo, ncallah. Bye bye, ay imelḥan-iw, je vous adore. Ḥemmleɣ-ken grave. Win ur yebɣin ara, ha leḥyuḍ. Wwet aqerruy-ik sya, ternuḍ sya. Bye bye.